Mbize ngoba unawo amandla obiza, haleluya. Mbize ngoba unalo igunya lobiza kuye, haleluya. Mbize unegunya lokuthi our Father. Amen. Amen. Mbize ngoba unalo igunya, ilungelo lokuthi Tata wethu, Bawo wethu ezulwini. Amen. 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 Into ebangela uba kuthi Bawo wethu osezulwini, kodwa lo mntu utatam, kungenxa yoba uThixo uzele abantwana abaninzi. That is why enguBawo wethu. Amen. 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 Ayingotata wakho wedwa, utata wethu. Amen. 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 So namhlanje biza igama lakhe before uthandaza. Haleluya. Amen. Amen. Biza igama lakhe before kume emnyango. Haleluya. Amen. Biza igama lakhe enhliziyweni. Haleluya. Amen. Biza igama lakhe ngomlomo ngaphandle. Haleluya. Amen. Uthi noba uyabapokhe sengxakini le kona. Kodwa Amen. undumzele ngaphakathi. Amen. Uthi whatever happens, I Amen. call upon you, Jesus. Hallelujah. Amen. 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 Omnye unyaka phaa kulaa ndlu endihlala kuyo ngo-2012. Hallelujah. Amen. Amen. Kwakukwisimbo phaya, kunesinemakhubazwa kabazwa abayi-7. Wonke umntu abamquduzele bamdubule enyaweni. Oh, amen. Qho. Amen. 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 Kanti bazenzela igama ngaloo nto. Amen. Ngenye imini badibana abantu. Amen. Hallelujah. Amen. Ndandingumfana ke bazalwane. Hallelujah. Amen. Ngaloo mini leyo Amen. ndandikwiimpahla ezithembezi kamama. Hallelujah. Amen. Ezi zimnyama zamakhaya. Amen. Ibhale uzenya. Amen. Ibhale uzaphe. Amen. Ibhale uzaphe. Amen. Ibhale uzapha kule ndawo enye. Amen. Yisenehlaba. Amen. Ibhale uthi amen. Amen. Hallelujah. Amen. Babizo. Amen. Thanda loo nto leyo yaba le nto ozokuthi. Amen. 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 Ndandisendiyazi kodwa even though ngangasindiswanga kodwa ndandiyihamba Amen. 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 So ndayazi uba ngabo because wonke abaleke lokusini xa ufika abafana apha. Amen. Ndayazi uba ngabo ndabona futhi uba apha andizukwazi ukuya ngomva. Amen. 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 Nyhani ke phakathi bandikhuluza balekele kwenye indlu ekufutshane kwakulomomusi. Amen. Amen. Xa ndifikayo bazokhuluza mna kuza lo mfana lo mzi. Amen. Athi lo mfana bangafutanga. Wavala lo mfana wabeka nesofa lebhedi emnyango. Amen. Xa ndikroba efestileni yeyi kuvale ngesofa. Amen. Andizukwazi ungena. Ndajike ndajonga kwaba bandileqala. Amen. Baziphela isibhamu. Amen. Ndakhuthuza hamba ndakhulula ndahamba ngebhikini. Ah, Amen. Amen. Ngenxa yempahla. Amen. Amen. Cha Amen. kukho laa nto ithe umntu amkhuluzile bathini amdubule enyaweni. Hayi ndandumzeka kulaa. Amen. Ndandumzeka thanda. Amen. Kodwa ke ndathetha kubabona wangandiva uba ndithini. Amen. Amen ndathandaza. Amen. Kanti loo ndithandaza kuyandiva yena. Amen. Even though bona bengandivayo. Wathi wena kaloku masidubuleni. Amen. Lo uzofana uba yena adubulile wangokuqala umntu. Amen. Kanti ukhona nomnye wesibini wesibambi. Lo nemela uthi beni masewudubuleni. Amen. Waphinde lesibambi wemka naye. Amen. Waphinde lo mntu athi wathi hayi kaloku umlenze udubule umlenze. Udubule umlenze. Onesibambi waphinde waphuma ngapha kwegeyithi. Amen. Sinda ngolo hlobo. Amen. Amen. Ndambobozela bazalwane, haleluya. Amen. Ebanga masibombozeleleni, haleluya. Amen. Masindumzele, haleluya. Amen. Masisebenzeni, haleluya. Amen. Uthi ngegama kaYesu. Amen. Haleluya, amen. Amen. Usebenze undawo ukhona yona. Haleluya. Amen. Amen. Uthi kumnyama, uthi akumnyama ngoba ukhona. Amen. Haleluya. Amen. Sibizeni igama lakhe. Amen. Ngitsho noba ingxaki seyifike noba isesa. Amen. Biza igama lakhe. Amen. Haleluya. Amen. As long as usakwazi ngehliziyo uthetha, thetha. Amen. As long as usakwazi ngomlomo uvula, kuphume izwi, thetha. Amen. As long as usakwazi ukuqonda into yoba anindedwa, thetha. Amen. Kuthi ebhayibhileni kunemfama phaya engaboni. Amen. Kodwa yeva uba kudlula abantu uYesu. Yathi Yesu unyana kaDavide ndizelinceba. Yayingasambona noba ukude noba ukufutshane, kodwa isithi Yesu nyana kaDavide ndenzelinceba. Amen. So the blind man called upon Jesus. Amen. And Jonah called upon Jehovah. Amen. Even King David called upon Jehovah. Amen. So we are the church, we must call upon Jesus. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Kuloo ndawo kuyo, noba yintoni ozoyenza, noba yintoni ozoyithandazela, noba yintoni oyinqwenelayo, Noba uthandazela abantwana bakho, ubize igama likaYesu. Amen. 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 Mayikhali ividiyo yakho. Abantwana.